Vun lut thluahmah ve. Nan lang sai lo. Bible ca rel hna usih. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai, amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Kan zapi tein thla cam hna usih. Velngeihnak he lam a kan hruai zungzaltu kan Bawipa le kan Pathian, ka Pa lam na kan hruai i awi tein hna zongah ka Pa nang nih na kan phanhter i na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa kannih kan vahvaihnak le kan tlun kan kalnak cu ka Pa nangmah nih na theih dihmi a si. Nangmah chuah cem tuah ah tiin kannih na fale nih hmun zakip kaa kip ah ka Pa kan au i na min sunparnak cu kan langhter a si. Ka Pa, nang nih lam kan hruai law, hi hna innchungkhar i ka Pa na phorhmi hna hnangam daihnak, dawtnak, remnak hna cu ka Pa annih innchungkhar ah zungzal in um ko seh tiah ka Pa kannih na fale nih an ca bawmh kan hal a si, na sin ah thla kan cam a si. Nang nih theihpiak kan ngeihpiak ko. Culawng silom ka Pa nang nih ka Pa ra laimi nangmah na chuahmi thaizing kip tu zongah lunglawm tein nangmah an dong khotu innchungkhar an si i nangmah sinah ka Pa caan a hmangmi innchungkhar an si khawhnak ding caah an caah thla kan cam a si. Nang nih an nun chung vialte lam hruai ko hna, na thluachuahnak in umpi zungzal ko hna tiah Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Bawipa kan Pathian. Amen.